kire chika saa 9 na nena ni masi atebete na naigure bu kire masi atebete na naigure bu agate angira ngori tache na masi agasira igo na bai arenge ina story ya masi tukajigusibi masiero ngori tukanyora tari gokora ki tari gusiba tugatema komwakero toko mwakero erongori ya ikege kuba nande yakora ki nande yairana bono ngamate kore ikonga kiri tumanya ambulance ngakira kinene ngagendero genda kapepete gali ye parero ne farali ere ngorambere para ngaturumbukira namba 5 mara moja no gembo to lakini tutara iko gembo muro mitonare ka okuruke mwata akantevi abua soko myoko gochia egali enke gwatumia usenene ngamatevi no ne gali enene natumia akantevi basi sa gendo boy lakini wongotegerere simi chikura tenjireka ngatevi to muno asitogo chimbobere ngayu transfer gochi wembo no igete akaramukia kaigo ataka gochinja komenta bwito nkagenda kumurigiri umene kumbo montekera aruarete ataruareti agokukikabura igo kumurigiri kwa ranga ogokagata kweti inkara ira kwere ndamaze guchanga kweli na kweti bono kanyora nkoroteri gwaka nganja mwana yo kweli osirire bantu buya nakiko yarankurira nanya ndiri nanya rumokonyi amonkonyere na ruororo mbuya na taira na kamamarore kyero yumwanero chiro wana bamende kibirangera libindi atatu arundo komoremi bujinje ndange na sabantu nande ndere myake ono ndabanguri utabwatye yo komoremi igara lirandake mumwe abateyo arabase kwa korigas nyore bumire Nibiro bine ntuko kwaligania tukoleta umugano b'umusubati ya mukoro kumasi olenge imiyense ya Bahrain lakini nyuma yo kwirana imiyense ya Kenya na wikasenka yabo nigakolete amatuka arengense ya 3 na gusiria ubuma bwaye nigo twikira sekenyo yiki kyabo sensema ikigotoka imeyesa location ya Nyamesocho yirime ye location ya Mesa imeye ward ya bo Chiborabu ime ye constituency ya bo Machoge Borabu county ya Kisii ho kwaregania mwanchu murigereria Oinka TV togenda munaye goikomo erio irinde onyare ko bagukwema igoro y'umugano yo gwikirano ikegera aigosa kurigereria nigo turi ya senka yabo masi uyibona bona tugukwana nyate ko bakagusiria oyuma bwaye aiga ninde na isemasi uyura chiko to mugano mwenge igoro yo munyarukoye uyo oberire imiyense ya Bahrain asigika kimya kebere nemetinyimeke toramanya mugano yanga ninki yakoera agusira bwango ekera ikire kero kindi kiri arosiria taragetumeka nonye nake buna butambe nchinkuru kwa MC Dudus karibu sana bwana karata tyanga mali tawo nukuru kwa erieta ria nengoro kwa onyo Dickson onyoki omwamba iga nonka mosensema iga nonka yani esa burkeseni MS aiga satole mboka bono karata ngo mugano ngaki masi arueta aiga ensachi etenereri kiabete nkiri kigo ikabunairana na goika ugusira kwa yabona masi ajete pari akachaka kolegas yes akasaini tender 2 years akakolegas irengia masi no mwana nanjete na masometi kurua ya mpaka form 4 abate D+ eserio botaka toli ko inyara mna ntu abaibori
no rigeria nke kende gyose nke chombe na gwata nkauni gyose gachaka gusomera masi kira kore form 4 basi n'umwana nanje turenge uri gusoma kira kore form 4 gwate D+ akantena ategete egasi seri tu ani ngabataka tato mta kwit Yes. ono ende chombe na gwate nkauni na chombe ngamusomia gakuro bono seri Kenya gagasita hiyo kama tegagenda pari na chikoria gas akakuwa na n'umwongera gitoringa pari internet kama akakuwa na komo akasaini bakaigwa na komo akagenda na harubi agaichuri akagenda pari na chikoria gas Mungino yo murangireti bahari ni mugwatu wo irinera. mwara Wa umiranete Facebook. lakini nende mbagwate kwenda yabo naro Okay, mbagwatu mu agent Nairobi yali. ono rende akanda paka agaichuri akarwa akagenda agasaini 2 years agakora gakura kewona kirakura agataka gutani paki kwa Kenya ese rimasi arenga umwana umbia nyumba ya arenge mo ino mongera ba meta mongera ya gwato umwana orengo university yomo abande barenga abana bakamuanja masete kete gocha yanu lakini linda sagire karete gasinge yakamentu mutinyo yomo na matinyo mana na matuko 10 abana mongera akamoja nagenda ka na ndo chojiche kira ruta ri masi mama tebete na masiko yakaka utwakire video kule abajitaka akabaka kwa nako bana masi rende akakora akarwa bana rende kira kore gasa gatana ngoire na paki Kenya akachapa kana ro mama mu haba akachaka akamugwera kama bia kaenda separata yae mama mu haba chaki akamugwera kama kaenda separata yae bakarwa bakori kwirende bakabera baha masi rende akarwa kaje ona kiraja akachapa kaka masi ya Masi ndia jete Kenya. masi ajito mutinyo kabiri Mwako. tarakura mutinyiga ona rinde akaja gapia ya mbia arenge inde akarwa rituko na matanga tu arigochi tukapata na masi bera agane chipurata chiao tutwachira matanga mwana muirana na rugweteria nyanja bera mokoyo ito gwate sitere tukaje kumwe akega masi akatana na igure bobe akatuwa kirisi ngakara mamu mwabo Tareka bo okero kende gwatebanga masi ochire Kenya umutinyo kabire igona kutogotebanga bona masi okorirange oiga korire ense yo mutinyo yo maiga Kenya mutinyo tarakura kurwacha kurubari ense yo mutinyo yo bana tarakura mutinyo ego yesaika kama twenga koje iga kinga akurire akorira mama tukata atatu iga nyawe gwikite nyawe mutinyo turaya so oiga kwa masi Kenya masi oberere Kenya ense yo mutinyo yo aigaka oberere ense ye wikeyamo matuko ara batatu gwatebo ayi okorire yani egwike kenga mutinyo turayera masekera ikirega iga ekera ikireka mwamutigire nkaga mwachira matanga ngikyabeta masi bana kere twaga na matanga tokana na mamu mwabo kere tuika matanga akakera mamu wabo isi akamatana na igure bo akamatana tirimba kagocha na achire gocha ne pigipigi akacha kamupiki kuruga kuruma atari akamwira rende yani akamabeke pigipigi to nyagitari tukamwikite special gete masi akarwa akagorabire biya akasaba akamubekera machi akamubekera machi amatanga na yakabire masi akababya akarwa gaikara sata na ngendagira nyagitari achete ntanganiriria dispensary magina magena dispensary tadi dispensary private yo month ndio bone magena mwana magena akabero iga kengana nake abere to chinsa kenga ito to kenga chinsa sasta sasa musikali umuneta akamubekera machi akamubeka chijwe chikona kwenda kira chiaira masi atabina igure bechi alenga chinsa saa 11 ikachigete saa 12 andi kire mbere yaturi asirire ali masi atabina na igure magena aga kero mwa murusia nyagitari kimwa mwirete wana umunyagitari akatabina ese rio butuko bono butambe ese masi na ande twara na tete afya ya teringia ntinga ngamate masi tirikwana nereka bana mambi itutumbuka Jumamosi yes nturikwana nereka akandikira marube
toka ndiko manya nyagitari mumuire nyagitari nga akandikira maruwa nspi kamwa kana chibesa na gwete chiribu na 500 ngakora munyagitari yo akantebi munyagitari akantebi muiro gembo usenya machi yes tinji ninkora kende yos nganyore pa senje egotene ramu ngateneni toka muiro gembo elingo muri komo itole na mamu yao lakini rende serio mongino mtene ra arwarte pesa yani ngatayo mongino one na moka muru mtena ro rengo barabu bakana na masi ngabate no serio mongino mtara arwarte pesa no mako mtena apeta kakitu chandegete karonga mtene tigangirane chikoro mongino mito rende basi akore kwerende basi rende bakaro bakatirimba na mamu mwa bakana pakanya gitari masirende akarwa age boti akarwa kagekwe boti kire masi age kwe boti ogemba akababia agasabenda age akari kire cheka sakisa nane nari masi atebete na naigure bu kire masi atebete na naigure bu agate angira ngori tache na masi agasira igo na bai arenge inere story ya masi mwancho murigeria Enka TV gotora senka yomusubati masi uyo lenge miense ya Bahrain nyuma yo gukora contract ya na kuira na iga Kenya agaika hasumo cyo moneno Kenya Nairobi akaru Nairobi agacha senka ya base kenyoreke kya bosensema ime ye sublocation ya nyamesocho ase location ye mesa wodi ya bochibora bime ye constituency ya Machoge bora county ya Kisii aige kerotora senka ya boroche oyontato mabu muiboli gutema kwerera buna atemete kumusigasigera masi elinde gosekero kende nachiko babu ya soko moite sinyagitari lakini rende ekabege siekebe masi agasiri obwa bwaye ono egento kirage kumanyanga nga kimasi akoba Bahrain asige kakimu myaka gwetani ebere aira na iga Kenya egero kenda rosiri chibesa ekyo kero kenda alingete gokonya bayiboli baye kubagachira ne nyomba eliba menyo bugimo buyana kero kende ne raunchiro libugima lakini osirire ebinda atarabikora iso moiboli abo atobororo muntu musache keroro cha gukwana n'ichinkwana kumukurekania mwancho murigereria nabo ekobege ntege kongu na kero kende gitanyare koba geku understand kana mwanya bantu utwachire komanya umugano uyo asingencho aba Kenya na abangi bamete chinsi chisiko bagokora emirimo asingencho kero kende yo gutaka gonchoreria magima yabo ibuli babo na gonchore emechi yabo asingencho kero kende yo butaka kegera wakaga igo yolese masio tebirengo butaka babwate no gwekerengo kigoro gaonetie nibo yaya asingencho kana kinga umwana masinere nkonyora rubora bugo sekero kendo cyo gukonya abana bamwabo tuchikurigerere turaranga masikero kende miroberi kikonye arosiri asingencho yabo ibuli bahe era cheba kongusana seise umubuli gokwana lakini ntoteme sana ilinde atomugano makwili na maroro kirinde kwekerere astokolemereria tumayitikero kende nabora atomugano umwana masikonye miroberi kiatwalire buna mwale konye gokwana na buno umubuli currency ya Bahrain na niri yagendererete mpaka buna kiraira na Kenya masi kira chete to gote nyombo yo ya si arkutuwe origari chikoni aka mega aka chikoni to gata gari chikoni joni hanengesa agateba ega tigankore gasira kine gasene nko tigande mereri nero kurura abana bamwe abisukuru umwana makare tei ayo ma ari achete 6 basi na nje yani nabo mukona komo kumbe yani yogo kogana nabo kanyaro kuwate tesi mota otakagereti lakini rende ase wenga bia yata gitakore gasinane airane park kanyaro rigirie gasi asanga kanyaro twaruri ari 80 airane park ibiranga bia na bia renge atagite na akachaka chenche kwerende fees akareni that's ko korino fees kira chitenera anda akachaka reno gatena atagite kogenda acha kore company hiyo into to pay you see yani company kira kwa company na yo mahino go yakanira kwa sababu gari mtoto yuko kona chere kwirende wikaweli bweli tukakanira 80 etigeti ende
ekwende yae chitariki chiria atagete kogenda nchiasoka ekeretwaranie one chikone gasoka ona rende gokonye chitariki atakire kogenda ri gochigokora emirimo ase company konya richiabereranga osoka chigosoka atayobono tariki renga chiarenge atakire kuira ne gwike bana muna chitariki bana atakire kogenda ekwende ina yachete ere tugokerera chuma na aramis atakire kuira yasoka chuma tano igoro atakire kogenda riri park atakire kuina na park kwa sababu kama kero kwenda kama ni hakuna mtu atakulipia ni wewe mwenyewe utakulipia kwa sababu ni kama ni kazi yako kuji wancho murigereria na magana makongu sana atabanga makuri na makoro na bagocha ira omoko bwa nyomba mbaichora kinirende ine mebanyene rabe bose tarete mana sebono kigerekero turasenkeye gendo kero na mayanda manene no gotema collective chaburunge nga ekegenderete nkirikieke na kero kende ogosemia no koremi nkuru kyokoranya kuba gokorugwa asichinga kimne chiga kero kende kero mwachete nyagitali munyagitali abatatu muchando masi awaterulie masi yani ye kerarenge tu nyagitali omorengire muhairwa masakara ya machiu otebongo muchando no yatarachaka kwa go mariogo ikyo munyagitali atebeto muchando sakinde toro chita parini yani ngen siri berere kera cheto kenyara turete sakinde na obokendo wa sakinde kore sikuma gwatarende kwa sababu ensiri ne yeri berere ara mwe mutari atebete na sakinde na bere sikona na achaga ere wesko obokendo akajaga kumurwalire ndo sino obokendo mwacho muri kurengana na isemasi tebekana ngense ya baharini nikagire gutwara liberera ike ngama Mombasa yako yebwekane n'ekisemo kya Mombasa iga Kenya kero masira na iga sorgongo ruagusi nyuma yo gwekaminsi ya Kenya ebera tokenga kero kene nempeo ilikonye ataranara ikintu kirete ere kuigo basomobere getakagire nga kero kende gosena chigusiria oyuma bwaye kero kendo mwaka masia kero mwamutigete ka narorekanete bino muntu uri munyanganyangu no bwateke manyerero kende igyo gotaigu buyo mubere ya akina kibona urate ko muntu murwire nanda waye na matanga basi no mbiare Nyagitali naye kwa mwire tose kwa igweto iriru nayo kamugwate nyagitali ese mama mwa mure baka mama bagana mwana kisi nanje na mwikirete ngamo sultane kakekera bikirta maje na onari igo asobwe oinoro nakubori goro ye ebinto konye masia bangire asengencho yokobikerania asengencho ino na bible kero kende biri bya kwamire gwatebire masi nere bana segento muna enyomba ere nero urenge uri kwagati wana no rigoro mucho no rigoro babo no bunyasi bwikire ga kwa sababu tugwate ngombe kwa sababu nero uri kwagati enyomba bana private mbatira ku prasta mirangu teyo kende yasinkeyo igonga encherende na bera chiko bakumusana gukure nyombe bana nyanda na kongo na bana nyaba bana skuru bana ngoko bari umodor ko bakanere skuru ngese nere bakendagera nere masi osirire tigantebe pole sana yasa na manyete lakini rende kemwanya bantu masi kero kende na bora toke na bwate account chia ya sari kubeka besa ya yeri ya kweliserera kero kende nonyoro ko batumira bare bata batumire yonsi mwatwarire bumanyi bonde kero kende goikera nonya mbese ria gache tandiga ebesa ya bwate ari ni kwirende contact yani yera ne pack ya chikokore kamba bana besa ya ngona ko gotebanga bono naenda gosemeria kwao gosikwaino na baibuli na bakero kende ko base kuira nanse ndimo base kuira na nginchiri ine nkore kegera engena ngene mwasemerete yale chokole to gosemerete ngabayo wancho murigereria Oinka TV nigento getaniti okuigwo kwa mwanya bantu ikiagerekero muiburia gutwara gosemeria umwana yamanya goikango sire nigentege kumusana kinene na botogotebanga kolemereri nkoganiru kure na kobaroro nkatenga oyina rumugano bwategoro ya masi timatinga mamo mwaboyo muruse tigaiga na kumuira nyagitali timatinga na atwale chinguru ntomonyore aratotebie mugano nero mwenge amategoro yo mwana yo munyaruka mamo mwabana baigweta mbe nyinga mano kwa sababu njetimba tisimisa screen yeki
mamu mabana ro kwat jesi mi ane mbwate ni esimi na resimi ya sorry bese ya gura ende ntene esimi mbwate mamu mabana rale kutumira masina chana namutumira tebe saka gura lende esimi yerende ejenya kwirende lakini ne rale kutumira lakini nyasaye nabako makonya rende lakini nabako kuana nyore okay mwache muri linka tv agatebekana ngo mwana munyaruka nabo akuma chikutwara liyanda mono gochia seise ko bwana nyangina no mwana mu murabate banga kero kende kumuchera gutwara liyanda mono gochia singino mwigori ko bonde wensi nakikogera aiga twaine kiria yonsi kurwase mogaka ngina masika ko tabuguruko wata banga ko tabuguruko muri tawo editoria nango go Dickson Onyoki umwana Dickson Onyoki ne reise masi naboro chibuna ayeria mariga singenje umwana ye munyaruka uyo siriro mabwa nyuma yo ko imense ya Baharini asige kakia gwetani imyaka 2 bono mwacho muri Linka TV na usaba to chiandale kiagera asige kege sana kiribosio tagete gotema gose ni monyore ngina umwibori lindara to tebia nga esabali ngakia chagete kumuira masinya gitari ise ataraikera na indenki ba kwanete na masikero kende kyo mwelio nyuma masi atarawense tutaragenda abo tiga tukolengana yo mweli na ise masi mwaka Dickson kintu kikyo mwelio kunyura mwa kwanete na masi yes ikona yo mweli yaringe na masingi mwa kwanete basi ninjene inganga yaye arabateba yani egento yani twa nje masi twa sikaine ko munere nje na rutena na tanyuam kama kanu mwana one na chitamon masi na bwata mwana one ya eta bwata mwana nyagitali no mwa kwanete nkona ya mwali na masi masi lakini nyagitali ntukonde ko mama wano seria bekere twa maachele ndakateba na tata nje zakatandaka kamwa kana chile lakini niliko elio na jita kurwana tukwende kama mwana mutaba kwenda tende ubaje kama pakata pakoge mamu okay biona sana waka Dickson ya singencho yogo tomo gano to kwa ngora sana twarobole munya sana amanyetenga ngakiara chikogendera biri byonse masi atigete na ende na amanyetenga nkiye kogere bikona karuke na ko gosemeli na gotingie nkeye de muchi kubuchecha kolengana buna ukugani kwa masi kwa lenge biona sana singencho konyole biro byo gukona na Linka TV mwacho muri Linka TV wana tatekwera chinga kichi gukwana na ngina masi kero tora manyole igongo sabanga cyo chiandale asige kege sana kirebosio kwera natole nerara to mugano bumwana yo munyaruka uyiwe kabono utali moyo nyoraga gakorire mirimo imense ya Baharini aiga setole nenka yabo masi asikinyolege kya bosense meke gotoka imesa location ya Nyamesocho location ya Mesa imeye ward ya bo Chiborabu ime ye constituency ya bo Machoge Borabu county ya Kisii to chiandale nchenkoro kwa MC Dudos mwacho murigiria Linka TV na nakulirera ngotemande kumurigia ngina masi tugukwana no yo lenge mense ya Baharini nyuma yo kuriye mirimo asige kigetambe akanyora mense ya Baharini kale kirenga kigo kikokonye familia yabo na kero kende gokonya abo ibori na gonchurire ubugima nonye no bwabana bamu abo akanyore bahati yo kugenda Baharini agakore mirimo ase egeka kyagwetani emyaka 2 kaira na iga Kenya kaira na sinka yabo ga takoleti nonye ne wike yamo atarasiri ubugima bwahe kina kigetenda gwitogenda kurigia usentumanye nga ikirire to gusira kwaye nkurukyoko twakwanire na ise umuyibori mwaka Dickson aiga busibwane mwachi muri Linka TV igotore na ngina masibono tangani yara chikoto teya maria tae na korega ndiri mwachi muri Linka TV tore guo mugano ngina unagokwana karibu sana mungina litangani pole sana karato teya maria tanga kuno kuruko kuro chakiri ni mara Onyoki litangani muna na idi na atika goteba tigantebe pole sana ngora na gocha senkeye asingencho yo kumusiria umwana no mwanchwa masi umugako toireire gusotoiro mugana subwagari lakini gentongera totebye kemonga umwana masi kali meyense ya Baharini muntu bali gukora chinkwana nera subwange naye
gaikiraga kurigeria esimi kero kende murakwana korora nase chibicha saba songo bagateba video calling manyanga kibinto bigenderete kero kende ekero masia gocha Kenya oikire Kenya ora karato ngo mugano burunge ekera ikire Kenya ayengo kora mwalingi chinkwana nkimwa gambete na masi na kero kende nabo gocho chutilinga binto bya chagete mbire byebi ebinde byakwamire bitarahera gwikabona masi na bachete buya nganda kumuikuru Nairobi tugacha tugaikaga iga mbuya alengi gintalengi abo gatari gokora ni nyumba agachete iya tigerete njira nonyerochero korabo ni binde na tutebeti tukaonia ng'ombe kera twali ko agacha oni murata bukeli ngocha nayo chakubagorera nayo kanyatareka kugora muna yaikirete akarwara kanyanachira matanga kanga kirisi mikurororo kamu ngacha kumuinga mwira nyagitari muna yete nyagitari ntangani yagekamagena kurororo ngaranga na change itaite gosoka ande nguchukumoi kurigie pikipiki komale atarango ikororo nguchukuira na kumoi kanyaro mentire ngaigu transfer gochi ogembo no igete akaramukia keigo achaka guchinjia komenta bwika se chinza wikiraga kumuna kwite kero kende umunyagitari nkia gotebete mochando masiekera lenge tunyagitari magene batebeta ngana simeta ite kumuiba lakini ogembo so bwenge bali giti buruire bukabura basinye tuguturwali ono kero kende timanye tinga masino mwana ukalenga se familia masino umwise ko kabere manene na aroro yule Lebanoni uchandikita se jinse jiga kolero gutuko no mugaso abo ndenga mama nje tindo chichiyo no nje birengere libinde mbimenta tasuyo oyo no yo kabere mwise ko manene gare Lebanon ikonera mna kote bumba bwa butali buya gosega kumete na muswati mwa basirire kumete na muswati mwa basirire sengenjo batiganire kuri myaka ibere paka bono iga nandi muna akobuli nga igona bagutinde kuga mama gakinta morochi myaka irenga kuri Lebanon umutinyi 15 gocho mwaka ni nusu okoro mwaka ni nusu gogara chigo cyumutinyi 15 mwaka oyo ona timanye tinga ngaye mangana yara kuri kuchi bana mbali ngo batase familia mbane babere eskuru bari abaisike na ubatanga ina ubabere na muraba muna bari abakeka ayo makole titi mumura no yo chite 6 wancho murigiria inka TV to kwana nere ngina umusubati masi yorenge mense ya Bahrain nabo harete to gochana sana gotelekana nga moise ko mabo manene gali mense ya Lebanon nere ga komiti sana nga kero kende nga kibugi mabo barachikoba nga kero kende nga nabo muswati mwabo arachie koenigwa ataraja komorora ikegera batiganira sege kagia gwetani myaka ibere bono kero kende timanyitinga umongina mbirengere gikwacha gutwara ayono umongina gosekero kende totaraika sebengere gikwacha gutwara nkwana kimwa kolete na masicho malio kero kende ora inyulenga hechina chitwa kolete iliyo mali pi masi agachikosiri bulima bwaye mastarenge mwana mobe astwa kolete nere ni promise yangeta nkondo seriali nyumbeli kanyubuye bangire nandi nchirende ikonyoletera ikarana na yakwa mere gatiga turakendera tokanga ondenale utagete gukoreria ke gusasukie familia ya senchera mu gusende semo kiroche nga watu waliro gukwa make kwalecho gutaka wakuno nyine cheki yakeiga guse wachigo change asa mumbate ne nyumba mune kwa metego mini sinji kiagera amugondo tukulima twasomia abana nande wana na imanya kwebulinga ngakindalime somia abana ngule ndagira arafu na nyumba ye imanya kugendera ona njenoranga na boikora kwa maigono kiagera ministry nataka nga nakubulizuri takamuntu nataka gukonya kego isemo kyo atakagokonya ara nkonyere nyumba iyo kiagera guchibo stindoji
anyare ko bagakumbikira imirango iplasta yako oyo yaringita ko lirime elinde yani ebe at least yabe nyumbi ko komenya masi ekera kuru Kenya kugenda imiensi ya baharini kero kindi process na beko benko nkonyora passport konyora injira yo kuru Kenya akaga kugenda baharini ine mwiri onde naro mokonyete akagenda ro yaya betu awate yamo na mwali tu onetie kagenda akorubuna umwana masi asirete kero kende murayo onde naro ro kirega kero kendo mo MC Borogongoro yagoseno ino mubunge tindabaro kero kende kore chakonyora mo MC osomo bungo kera na ino mwakekura nabona ngo kitwa gwakachikura ngikwa chakomotebi gasotagete tinko matebi atarambuli tatigarambuli ndi mako mateinga project masi ya chagite ya tigirite njana na ronda mwe ne ngombe ndi kanya bana bana lire muna kanya alire ira tugulira ngombe bana balira mabere kya gambusa bali okay mwacho murigeria Enka TV oyo tugukwana nere no mongina bwenkeye ngana Jacqueline Muranere umongina umwaka Dickson abuna wabo iboli wo mwana masi uyo siriti buguma bwaye bon nachagete chi project au ekindi kyakwamire kero kende muntu narengera ngwa kwana igoro ya mwisibu musubati mwabole mense ya Lebanon musubati mwabole kero kende osokire ya tarasoka Mwalenka gaiga kero kende muntu nabana chikolengera musubati ole Lebanon timatinga kyakuru Diana nyanja Diana no muntu arangina gusekero kende Diana uchibatema ko bakonya nchere mu gusende gusekero kende kolengana no kwero buli kwino na familia Diana eremero buli yaite ya familia kubwatera na balinge tatirinde nyumba so tatiringiya njabwate kende n'umubi bonere nakota banga mu bwa mboli buya nakike ko yarankulira no nyendiri nanya oro mukonyi amonkonyere na ruoro mbuya na taira na kama kamorore kyagero uyu mwaonero uchiro wana bambente tibirangera libindi mwacho murigereria negentege ko ngusana gotebekana ngano yo no yore bahale oyo yore Lebanon nere gosemeri nkuyo buye kyagera chinsechi cyabarabwe gotebekana nga ige rabe gesyo na ye ko basaronge timenye tinga nkikominia lakini rende na gotebekana ngino muibuli atebirenga umwana oyo munyaroko monene uri mense ya Lebanon nere kolengana ni chiroboti cya yakomwa tali asaronge igara tore gosemeria na kieko era nda bwata maisugusunga kero kende arekonyora muntu uramukonye munyaruko uri nyariko bagakurwa mense ya Lebanon acha iga Kenya na acha kolema na akora mirimo yonse mense ya Kenya igare cyo gutwara gosemeria yonse nkia nda 10 enkeye netagete hobokonya senchira yamo goseyende na kero kende kora twale nchiremo gosibe cyo gokonya familia naye nabo gosenigwa lakini nechinga kitwale kuira libageli gosegeta barayi bali baikaranste birogo abande bakoligia kera tokenga gwahikeire umugano yo koyorora naye nabo gocha sinke ya singe chokoleta liberera ko bakonye nchira yamo goseyende atimetike ntokyo mwali kwa cyo kwana umongina Jacqueline ngerekeke ntokyo mwali ngokwana nana kwanira umwana tayana yali kunyalika chiche nande yasali wanja ankonyo bolemu kyagerinda yani ningaite nyuma yo korora umwana niko ndi myaka ibiri agucha ntarara amno na maiga tarahera nandi kunyalikana kwenda kabura noyo muna ari gari wono ndoranga ibyamo chikubwikana bono bibiri kyagera garare nandi bakonyi mbuyo bwika agendete kulira ndenge nganere gararire atatu arundo okomoremi guchinche ndange na sabantu nandi ndere myake wono ndoranga uri utabwatie yo komoremi igararira ndake mumwe abateyo arabase gwa kunga korigas nyore bumire wono niki kengi cyane lakini rende ngusaba Nyasaye nkonye Nyasaye naro mungina enkeye ngokana muri kanisa kwenda tuli kero kende mangana y'abantu namanga ko babantu mbalengera liko tebanga kero kende masi origere ligubobe bagusibu na bale bagotebanga kero kende birengera nabo birabe byao lakini rende nabo turako ko gosemelinga Nyasaye nabwata okobwa kwa byonsi naende no Saitani inamubwete twara gosemelia singa kibunechi turagosabira bolemu oleme buya no oli asakale Nyasaye na rosi murubulio ye kerara ira na imense ya Kenya nenda ira nebuyende to kumusabiranga kero kende nera byoke nabo bande babyoke bacha ko gosemelia sinka yaho
Amen. Twatabire mbia mono sana ensingi nchoko nyali biro byo gukwana na Inka TV chinga kibuni chiga chia bono mogoroba. Asante. Mbia mono sana. Mwacho muri Inka TV twakwanire no musubati Jacqueline oyole ngina masi orure kaengerere kia ya soboime temire kole masana gukwana na intwe buna Inka TV kero kende mwancho muri kora tuwale connection ndio nsira ene kinga musubati Jacqueline no mugako ya Dickson nenkengi mana bana babo mbanyala ko bakonyora bolemu ayityo ko kwa no bakonyara ko bakolema andi nabo kunyara ko bakubusiniwa tutarachi gukora umugano yo umwancho muri Inka TV karongo tigana numongina Jacqueline nintete konyora ebirengerio bya abanya Kenyoro iga babere batatu iga asubwenge ndetuma gukora umugano yo kurwa chinseme cyabo sensema gutoka ime ya sub location ya Nyamesocho ime ye location ya Yamesa ward ya Bochibora bwime ya constituency abo Machoge Borabwe county ya Kisii to chiandale sege keke sana nkurana n'abanyakenyero bakaiga tumaye gukora umugano yo kurwa nseme mwacho muri gele na kulire bono ganta yitekora kwana n'abanyakenyero babiri batatu iga haiga busibwana no mwaka Ezekiel umwamba nere nkora twali birengerere bya ekolengana naya amabe atokira senke yo mwaka Dickson kirasi ligu no mwana wa Masi gentege kumusana twakole chinkwana na barabo nyembono kale gochaka kuligereria kurumage gatwakolire ebi byonsi itangani mwaka karato teyanga malita y'Burungu no kuroko Ezekiel Muranga umwamba Ezekiel Muranga umwamba no momenyi bwekenyoreke nche oyo sirete noyo no mwana oito onyo kigaro yo minto mama no nero monene mama mwabone ro kubwati umo mongino mintos mwako minta bwata bangina batatu bano egente kiya tokia semasi yegeto swete sababu nje korana nere nekero na renge parangole kebishe gali nkonyoro goeta ogocha ogonkwani komwerke ndi kwaruete asatambe gonde ana achire kumetabia wacha gwatu kwani tugakora na igakagenda ngataba santi nyasao korire ugwanja kwa gwikire biyambi ya mono bono lituko ligo chigotoka tu bwata matango umunsi batyo minto okor kucho isinero mugako yasira ki kabra bono twenzi no tu achite mbako yo mumro minto amo no muswati oye bomba baria bono tugakora matanga bya tugacha nje nalingi na pali ngumwana no murwire njongwa kirwe simi mapema ngwatebigunga no muswati okorokwa oyubu mambi mumro minto mbale bali chache na barara ngari no bamyete kuchiogembo bagonde byaya masina ruarete etoroche ngo ositiri inte gari tomochengeri nyekitari kubatebya igari enkere ne telibya tiganda akange sabu ndole nganga kingo kora naraire ngabokero umuntu uyo nkaraye nkonye telibya ngosokinero enganene nkanyasoki gongo nyasoki ngonyeki nanyasokiri korwe parking ngomyoka kora ngotomo mwana kora rangiri tomu kwanga gocha bwangu as ingamyoka nje bika ngamui muna namu yo soko ndenge yuko myoki jinge kiaba ngumata bya yenju toko myogo chesa gali osaime ngo kigali chimbere choka toko ikamagena ngumata bino gali tubati mu gutaiseine ebante byo mwana yoro memeru aritoire eto kumuchenji kuri ogembo tomoire bosongo bona etomente umbate 1500 o komenta 500 chibe 2000 tomo egera togo iko togenderesa bari kibosongo bano tokamenda ko togenderete sabari lakini gotore sabari kunyana akiri umusisa getoro gembo akantebi ngamubori ngambulance nenyare irengere okontebi pole lakini onje tindaika obisi bono ngamatebi kore iko ngakiri tumanya ambulance ngakiri ngagendero genda kapepete galiye parero ne farali ere ngorambere para ngaturumbukira namba 5 mara moja no gembo to lakini tutara iko gembo muro mitonare ka okuruke mwata akantebi abua soko myoko gochia
egari enke gwatumia usenene ngamatebi no ne gari enene natumia agante basi sa gendo boy lakini wongotegerere simi chikurate njireka ngatebi to munu asitogo chimbo bere okora mwana oyo ositiri chikurate chirende chireka oyagante bia egendre ngomya gatogo ikogembo muna togo ikogembo o maina to korigia parking egari ine ntambaki to korigia parking siko to kobeka togo chikogendo to konyora baminto bachache no bale n'abantu baminto kuruka bano nkagenda kumurigiria umaine kumbo monte keraruarete ataruareti agukukikabura igo kumurigiria kwa ranga ogukagata kweti inkaraira kwere ndamaze guchanga kweri na kweti bono kanyora nkoroteri gwaka nganja mwana uyo kweri osirire bantu baminto n'abange barengo bakagendera ukorera akego tukurangira ninje na Tom n'abaminto barengo tukubura ni tukumuchenje mochari Tom ningo Tom n'umwarimu naro yo minto bye nyombe ndeya so kero tubabura tukamwa tikatumubeke mochari ya yogembo njega kino gostoka sana sababu manyete gento nkerie kebe mune kero kwanyorire taya yomuchi yarima sababu nere bono urenge bune takemeo pia nonya muna icha nje konyontora icha usenche paka tukua ne manyanga ki mobori abwese mukale bono nakimo mominyeto ngimo korio bono negento kiabage kabura yogostua bono nabatole no bakongu nabatostugete kabire yo maene Pate bile mbia mona sana mwaka senjo konyole bile bia gukwana na Inka TV mbia mona sana tenya saba obolemo asante thank you so much mwacho muri Inka TV oyo tole gukwana na no mwaka mwamba oyo nigaro yomo mumroma nene bumwamba nere nkurwa sekinyoleke nere namagomba yakurwa bali no gukumya connect yatonyoro mongino yomo tumaye gukora umugano yo kurwa sekinyoleke kyabo sensema mwacho muri Inka TV nigo tonyoro yomo bwabangina kurwa sekinyoleke no tole bada senka yo mwaka Dickson no mugangina Jacqueline asebasiriri no mwana wa Masio yolenge miense ya Baharini no tuguchigokorera asomongino yo tetumanya marieta yamongina karate yanga marieta sa marieta nkarukare nyabuto mwamba ayenga kyuligo cha senke nje masi no mwana one nje kubwati mamu mwa masi itanga ni pole sana kero kende nkikwaleho cha kukwana igoro yogosira kwa masi masi nje muna twarenge gaiga twamanurete ko tukagenda matanga senka ya ekamati no twarenge na ngina masi tukagenda tugaika matanga kero mugasoto nyara ngasuka sinini kurwa sengina masi ngaja gochensemo kero nacha gochensemo nganyora masi mama masi ko ngakere simi ondebi Karen numanye taya nchitingi yo matanga egonde mwanexi masi abekeira maji ngarua abu ngapiki pikipiki para ngabwati ngina masi kamwabwati paka yagitari mwanex nganyora masi abekeira maji echube ntangani yaikire gati tukabera abunya gitari na mama masi no mwana uyu agantebi anti muna nabekerwa machaya ndoche nkobande biya tukabera akanywa machari agakura kera akura machari nando yo nando munyagitari nanda akamubekera machande ande kera mubekera machande nanda akanywa machi chuba yakabera agakura agateba bona nabeiri buya one gento nyigwete nenchara tato mwawa akagenda akamuletera umugati ne soda mwana uri akanywa soda eri no mugati agaikie nusu agateba na akorire na iguti Amatabio mwana wanengo mugati yo inenche nkoleke indi njara ya nyarire kurutwa chitega asa matanga akanga agande ibona togendeka egento munyagitari atutebeti omwana oyo egento abwade shida yaye n'obukendo namo kumuiraka muteme kumubika nyumba ere liberera alafu mama mwaba agateba bona tika nkole shopping ingi chene pikipiki mpiki omwana kuru nyagitari aichenereka ngamatebi sawa na chitiganda araga nyake ndole chinyeni ngokubwatinde mama mwaba masi akaimuki pikipiki kurwa senate nine gochia senya gitari asa mutigete
agaikorora akanyora macio okorire omentire nandi agarwa akamote tatu mwaba nero ikiranira akamote yo ne gento kero turikire turansiba munyagitare akabati tigamba likire turansiba mugendo ukimbo jabana doro chinga gitaba mbachaka bakarikirwe turansiba bakaenda ukimbo bono ga nongo tebunga yaya mama masimba chietika mama masiabo murweire ibagenda ukimbo igabwa buna nenga pikie gari ngababwati kuchiukimbo na twiko ukimbo iga tukanyora master akoraki tara shughuli kirukende na baraire getanda tari gukwana na ndi tararwari tukabera tugatebigu bateba tuli tamariogo ntukanyite ababona mama macio gokoraki ogotweresa tukabera tukanyoma munyagitari ogocha kero munyagitari aicha akabwata akoraki akamubekera amaji kera amubekera amaji agachaka kunywa amaji munanywa amaji ari akaba muna nuri otabubukake agatatebi chiandi ego mwezi pika ngana omora inje mwacha karara na twacha karara mo twara wasi ende bona na akorireki na wendi tukabera korira machari gero twabera bona gaikera chinsa togotebi unga mbore nyagitari abakorinda abantu bake mutakeire umuntu atigare gaiga oyomo gusibabere okurinda omwana oyo tugateba bono acha tiyo tokogenda bakaruguru se itoruguru tigatoberera ang'ega ang'ena nyagitari tukamwakira kweri tukamota imambi ngoja tole tukaenda omumuro minta ali ogimbo tukalinda chipikipiki ya saa 5 tukaikorora tukarara ditwarare chikuchuka saa 9 tukanyora isimia gototebinga omwana macio sabiriro nguri tukabokera saa 9 tukakorera nguri tugachaka guchiogimbo togoikira nguri eyo gembo togoikanya muna twikanya gitari tugachigusibi masiero nguri tukanyora tari gokoraki tari gusiba tugatema komwakero tokomwakero ero nguri yaikege kuba nande yakoraki nande yairana mwana oyo agatusinya ng'akibona togokora tukarangeria omunyagitari omwana oyo noene ero nguri asaba yaikeire tari gokoraki tari kunywa tari gukwana ng'akibona togokora no aruete agatotenga goikera iga bono egento kero ndagete mbae turansiba mogende bosongo ekagera tukamagwakera mumuro oyo minte siminka twairwe turansiba bagoteba ko twabari turansiba togende bosongo ng'akibona mogo tokonya kurunya gitari agekogera goikera iga ntorochi mwerekeo bono no twabakerete korwa esimi gochanka bagachaka goshugurekera lakini rende mbaigeti kumuikera masi akaba ogotunyora ase obwango mono nabo tokumeti tomaiti muna nche esemo yane tindochi gose nindeme ekiagera omwana oyo gare gontebi anti nindocha ase torakore gochi lakini bono ase tware gochi gokora gochi nere tinyarochi yamono. Pole sana mongina, pole sana omonche murigereria oyo noyo mobwichianti chiaye masi baruro mogano buna masi anyate ko bakagusira mwanche murire nka TV egendo toratiga sinkeye nobole munya saya bagate abalete ange nako bagosemeria na gwikira buno tugukorera mogano yo asili tukuria rero korwa ase kenyoleke kia bosense mangwa kambia mono sana ase bali bonsi baine kinga chibichanko gocherekera senchere ndonge na kwana kinga ngonyoro chi video chindonge kigima egati yabo Brian McKnight Bridget Kerubo na boigo oyo gweditia emegano ye yonsi ko nyora ime ya Inka TV asenchera yo gwikiranu moche koronya mora goteba mbia mono sana kurwa ase kenyoleke gyabo sensema ikigotoka ime ye sub location ya Nyamesocho ime ye location ye Mesa ime ye gwodi ya bo Chiborabu e constituency ya bo Machoge Borabu ime ye county ya Kisii nkoro kwa MC Dudus goteba mbia mono sana singi chu ibiro byao tumira ne biro binendekero turagendera gukoretera emegane.